Ашықәс ҿыц ааигәахоит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аҟәша аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа зегьы рзы есышықәса еиԥш сынтәагьы еиҿнакаауеит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирылахәын аниматорцәа, алакәқәа рҟынтәи иааго еиуеиԥшым афырхацәа. Дара ахәыҷқәа дырлахҿыхуан, ирыцкәашон. Иалахәуп 15 школ, убарҭ зегьы-зегьы ашәаҳәара, акәашара, ажәеинраалақәа рыԥхьара, убас зегьы-зегьы ахәыҷқәагьы агәахәара ду рыманы, игәырӷьо убыс ашықәс ҿыц иаԥылоит. Агәабзиара, агәамч рзеиӷьасшьоит зегьы, аманшәалара, иааиуа ашықәс ҿыц иаҳзаанагааит агәырӷьара. Ашықәс ҿыц ухахьы иузаагом еилаарцыруа, ахәмаргала иҩычоу аԥсаҭ ҵлада, иара убасгьы аныҳәа зыҟалом хәыҷи-дуи бзиа еицырбо Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи рыда. Урҭ ахәыҷқәа дырлахҿыхит, ашәақәа рыцырҳәеит. Ҽаанбзиала, ахәыҷқәа, аҭаацәа, асасцәа! Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, сҩызцәа хәыҷқәа! Аҵара шәмаашьакәа ишәҵо! Шәҭаацәа еснагь ргәы кашәҵо! Ҽаанбзиала! Ашкол хәыҷқәагьы дара рхатә программа рыманы иааит, ишәаҳәеит, икәашеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иааит ашықәс ҿыц аныҳәа, харҭаԥылоит хаҿауа, шьапымшыла ԥхьак азыхьа, иааит аҵаа карҷауа. Ахәыҷқәа иазгәарҭон аныҳәа аламҭалаз ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа даара ргәы шышьҭнахуа. Иахьа сгәалаҟазаара бзиоуп, ҳақәгылон, ҳкәашон, сҩызцәа срыцны сааит, ирыдысныҳәалар сҭахуп абас, ашықәс ҿыц иадныҳәалазааит, есымша ҳкәашо, ҳшәаҳәо, убас иҟалазааит. Реиҳа ҳгәаԥхеит абарҭ аниматорцәа, ҳгәалаҟазаара шьҭырхит, иҳацкәашеит, иҳацшәаҳәеит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аҟәша аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рзы ԥхынҷкәын 23 инаркны 30-нӡа есыҽны аныҳәатә программа еиҿнакаауеит, иара убас ажьырныҳәа 6 рзы. Алика Ҭрыԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.